Tēnā koutou katoa, kua tatū mai nei i runga i te kaupapa tino whakahirahira mō tātou katoa ngā whānau whānui mō ngā takatāpuhi. Tēnā tātou! Kia ora cousin! Tēnā koutou ngā cousins! Ā, he mihi tēnei ki te kaupapa, ā, kia koutou hoki i haramai nei mai wīwī, mai wāwā, Ki konei ki roto i te poho o Ngāti Kahungunu, te manawa hoki o Ngāti Kahungunu, tēnā koutou katoa. Ai, ko au te whanaunga o Cousin Hira, homai te pakipaki mō taku whanaunga, taku karanga tahi, taku tuakana. Anei wētahi waiata mō te whakaaturanga, te whakangahau nei, ā, ko te waiata tuatahi he waiata hou mō tō tātou waka Tākitimu. Anei te ingoa, Te Rerenga o Tākitimu, ā, nā te Te Ruruku te karakia o Ruawharo, nā te haerenga o ngā piki, ngā heke mō te waka, huri noa ki a tātou katoa ki roto ki tēnei ao. Anei te waiata Te Rerenga. Tau ake au ki te tau nei, ko Ruatipua, ko Ruatawhito. Ngaru e i runga, ngaru e i raro, ngaru e te ihu o Tāne, te ihu o Tāne, ko taku waka, ko Tākitimu. Tere ai te marama rā, ko Ihinui, ko Ihiroa, ko Te Āwhiorangi. E ko wai kei runga e tūpāwhai ake, e ko au ko Uenuku e tūpāwhai ake, e rata, e rata, he aha tau e hanga e tūpāwhai ake. Te ihi, te wehi, te mana Mauri e! Hi! Unumia te waka o Tīrari, Unumia te waka o Tīrari, Unumia te waka o Tīrara, Unumia te waka o Rongokako e. Unumia te waka o Tamatea mai i Tawhiti. Unumia te waka o Tākitimu e. Whano, whano, haramai te toki. Haumi e, hui e. Ka hiki. aha te mea nui o te ao māku e kī atu He tangata, he tangata, he tangata Ooh, ooh, ooh Hutia te rito o te harakeke Kei hea te komako e ko Kī mai ki ahau He aha te mea nui o te ao māku e kī atu He tangata, he tangata, he tangata Ooh, ooh, ooh He tangata, he tangata, he tangata Ooh, Hutia te rito o te harakeke. Kia ora tātou. Pakipaki te mita, nē? Paki, paho, paho. Ki runga, ngā ringaringa ki runga. Ka rere te hā wahine. Ka rere te hā ūkaipō. You are the sea. Love is the key. Heart and soul whakakotahi Aio You are the sea Love is the key Heart and soul Ooh. Oh, ka tū te ihi, ka tū te wanawana ki runga i te rangi e tū iho nei, tū iho nei. Ka tū te ihi, ihi, ka tū te wanawana ki runga i te rangi e tū iho nei, tū iho nei. Ka tū te ihi, ihi, ka tū te wanawana ki runga i te rangi e tū iho nei, tū iho nei. Ka tū te ihi, ihi, ka tū te wanawana ki runga i te rangi e tū iho nei, oh, tū iho nei. Hi! Kia ora tātou e te whānau. Tēnā koutou katoa, Tīhei Kahungunu, tīhei tātou katoa. Whew! Homai te pīki pakipaki mō Tony Huata! Goodness! Can I just say I am so happy I'm not going on after that one. But also in saying that, we have someone who is more than fitting to be going on after that one. Um, she should be making her way down with her escort, her spiky escort from Tūwharetoa. Um, Please make welcome for the beautiful, the omnipotent Princess Lara. Don't forget, whānau, um, toilets are on this side. If you need to come back in, can we come back in through that side? Just to give a bit of um, manaakitanga to those who are on stage performing. Um, ko tae mai nei, te mārei kura wahine.